Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Ripengrang, da·alni video-de ian monetize ka·na mai mairangko enable ka·na gita nangachim aro mai mai donggenchim ong·ode nang·ni channel monetize ong·jaochim. Iani gimin na·songna anga ia video-o agananggen. Na·song sakantinba video-ko bon·enba niangbo. Maina jerangan monetize ka·na gita sikengachim, mitamrangde changjaenga, dakba dakba mai dake man·jaenga ineba sing·enga. Uni gimin sing·na nangjana gita gitalrangba niangbo, gitchamrangba niangbo, jedakode maiba idea-rangko man·angna gita. Uni gimin na·songna anga kosto ka·e video-rangko tarienga. Uni gimin video-ko na·song namen·ba nibo aro like ka·na gita sikgenchim ong·ode, like ka·na gitaba man·gen. Da·ode nibo an·ching monetize ka·na enable ka·na gita nigenchim ong·ode skanggipa maiko nanggen. Uan 1000 subscriber-de ong·na gita nanggen nang·ni channel-o. Aro watch time-de uan 4000 kanta ong·na gita nanggen. 4000 kanta watch time hour ong·na gita nanggen. Ba ong·jagenchimode 4000 kantako man·jagenchimoba na·a short video-ko upload ka·genchim ong·ode, short-o na·a million 10 views man·genchim ong·ode badita salo, uan sal 90-o ne, 90 days-ni under-o million 10 views man·genchim ong·oba aro uchi 1000 subscriber ong·genchim ong·oba na·a monetize apply ka·na gita man·gen. Ba million 10-ko gapatna man·jagenchimoba na·a 1000 subscriber aroba 4000 watch time hour-ko video bakroko upload ka·enba watch time hour-ko ra·bana gita man·genchim ong·ode 4000 kantasa nangaia, man·aia ripengrang, name upload ka·genchim ong·ode. Uko man·genchim ong·ode monetization-na na·song apply ka·na gita man·aigenok. Man·aigenok inoba ianoba dongkuenga. Ia ong·aha gapahani chanchibo, gapahani ja·manode nang·ni channel-o maming active community guidelines strike dongna gita nangjawa. Warning donggenchim ong·ode maming ong·jawa, warning-de warning gimiknan on·aia, changsakode free on·aia, warning on·aia, mo ia somoini bakode. Indiba active ong·genchim ong·ode ge·sa ge·gni indikerang donggenchim ong·ode man·jawa. Jen somoi nang·ni community guidelines strike, active community guidelines strike expire ong·gen, gimagen, jagittamni ja·manon gimaia ripengrang ua community guidelines strike-de, jagittamni ja·manosan na·a apply ka·na gita man·gen. Indiba active donggenchim ong·ode, da·o donggenchim ong·ode, da·ode na·a apply ka·na gita man·jawa. Watch time gapgenchim ong·oba, subscriber gapgenchim ong·oba. Una griba na·song jerangan two step verify ka·kujachim, two step-koba verify ka·na gita nanggen, monetization apply ka·na gita ne. Uni gimin two step-ko verify ka·jokode na·a monetization-na apply ka·na gita man·aigenok. Iarangkosan namen·ba nienba kam ka·ebo apply ka·nade nengraia. Uni gimin bimungrangko name gapatbojok apply ka·engon mo. Uni gimin bimungko name gapatna gita joton ka·bo. Una griba address-koba name gapatna gita joton ka·bo. Exactly gapatbo mo. Maidake voter ID card-o dongachim uanikin address-koba, bimungkoba uaniki gapatbo. Aro jeni bimungon PAN card dongachim uani bimungchisa AdSense account man·genchim ong·ode kulibo. Ba PAN card dongjagenchim ong·ode ta·rake apply ka·na gita on·bo. Maina PAN card-kode nanggen monetize ong·ani ja·manon na·a tax information-ko gapatna gita nanga. Uni gimin uarangko na·songara gisik donna gita nanggen ripengrang. Una griba nang·ni channel monetize ong·na gitade na·a sakgipinrangniko uchiko indin habi jabi video shoot ka·e, cinematic shoot ka·e, ba saniba lecture on·arangko, saniba sermon on·arangko video shoot ka·genchim ong·ode uan dakanirangoba monetize ka·ani problem ong·a. Badita man·a an·tangni content-kosa on·na gita joton ka·bo, an·tangni ku·rangkosa on·enba video tarina gita joton ka·bo. Mo an·tangni ku·rangko on·genchim ong·ode 100% nang·ni channel monetize ong·aigen aro live streaming-rang ka·bo, facecam video-rang tarina gita joton ka·bo, facecam tarijagenchim ong·ode. Uandakgiparangko na·song try ka·bo, nang·ni channel ta·raken monetize ong·aigen. Maiba doubt-rang donggenchim ong·ode sing·na gita man·gen.